Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizi biz hazırêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Nicä bileriz, her yıl avgustun 19-unda ortodoks hristiyannarı tutêrlar bir büük yortuyu, bu Saabinin simasının diişilmesi. Bu iş Favor bayırında oldu. Saabinin kendi üürenicilerin Pötrün, İakovun hem dä İoanın önnerindä. Saabinin suradı şafk etti nicä güneş, rubaları da nicä şafk biyaz oldular. Dooru sölediniz. Bizim önümüzdä var bir yortumuz, angısı girer 12 yortuların, büük yortuların arasına. Bu var Saabinin simasının diişilmesi ya da rusça nicä deniler Преображение Господне. Bu var bir büük bir yortu, angısı yazılı üç Evangeliyada, üç evangelistta, angısında yazılêr, nicä bu iş olmuş, nesoy olmuş bu olay, nicä bizim Saabimiz hem Allahımız İisus Hristos alêr kendi yanına üç kendi uçeniini, üç üürenicisini, İakovu, İoanı hem dä Petriyi, da pinerlär Favor bayırına. Pinerlär burayı, ani dua etmää, söleniler Evangeliyada. Da burada dua ederäk, bizim Saabimiz hem Allahımız gösterer kendi üürenicilerinä, ne bekleer herbir insanı, kim ani gidecek Allahın ardına hem olacek Allahlan. Nesoy te o, kim ani dooru kendisini götürecek, nesoy halda onun bulunacek canı. Açan diişildi suratı Saabinin bütünnä, o kendisi diişildi, rubaları oldu biyaz, gösterildi te o, deyecez, metinnik, angısı olacek herbir insanda, açan o gidecek Allahın ardına. Açan o savaşacek onun istemeklerini yapmaa, açan onun sımarlamaklarını yapmaa. Da bu işleri gösterdi bizä hem dä apostollara diil boşuna. Deyni için biz bileriz, ani bu yortudan sora bizim Saabimiz hem Allahımız gider zeet yoluna. O çekeder gitmää İerusalimä, ani zeet çekmää bizim için, insannar için. Da lääzım sölemää, ani bu apostollar o vakıt taa derindän pek annamardılar, kim o Hristos, kim o bizim Saabimiz İisus Hristos, angısı geldi bu er üzünä, hem ne için o geldi bu er üzünä. Hepsi beklärdilär bir padişahı, angısı onnarı kurtaracek te bu Rim bastırmasından, basıyından. Da o iş için onnar beklärdilär, ani gelecek te bu bir kaavi bir padişah, hepsini yok edecek da biz islää başlayacez yaşamaa da hepsi bilecek, kim o var te bu iudeylär, evreylär. Da bölä düşünmeklär kullanmaa deyni bizim Saabimiz annadı, ne işlär düşünerlär bu uçeniklär dä, diil sade kalan insannar. Da o iş için o istedi göstermää, kim o var halizdän, ne için o geldi bu er üzünä. Da gösterdi kendi Allahlıını. Gösterdi Allahlıını kendi uçeniklerinä, da sımarladı onnara, ani taa o ölülerdän kalkınmayıncadak kimseyä annatmasınnar. Da bölä dä oldu. Bu üç uçenik kimseyä annatmadılar, ne oldu bu bayır üstündä. Ama geçti vakıtlar, da Hristos Saabimiz açan zeet çekti, ölülerdän dirildi, onnar yazdılar bu Evangeliyi, ani hepsi insannara annatmaa, kim o vardı Hristos Allahımız. Onnarı savaştı, nicä üürederlär ayoz bobalar, ani, nicä deyecez, birazcık поддержать, ani tutturmaa onnarı, ani onnar koyvermesinnär kendi ellerini. Onnar korkmasınnar, ani bizim Saabimiz gider zeetä, da kaçmasınnar, brakmasınnar onu bu büük iştä, ama onun ardına gitsinnär bitkiyädän. Ani o gelmedi burayı boşuna, ama ani kurtarmaa deyni bizi hepsi insannarı. Da nicä yazılı klisä dualarında hem çalmalarında bölä söleniler, ani uçeniklär gördülär te onu, neyi onnar varıncaydı kendi canında erleştirsinnär. Ne erleşämedi onnarın canında, onnar onu annamadılar. Biz dä hep ölä. Büünkü gündä çok işlär için düşüneriz. Neçin bu, neçin o olêr, ama belli ki, Allahımız biler, neyi bizä açmaa lääzım. Ani ne faydalı bizim canımıza deyni, ne dä diil faydalı. Te bölä dä söleniler bu ayoz dualarda, ani uçeniklär, nicä deyecäm rusça, сколько могли, столько и восприняли. Ani te bu onun Allahlıını o kadar annadılar, ne kadar onnarın canı kabul etti. Onun için yok nicä dä hepsicii açmaa bütünnä, deyecez, te o taynayı, ani ne o var bizim Saabimiz Allahımız. Yok nicä dä açmaa. Da burada bu bayır üstündä oldu bölä bir büük bir iş, ani, deyecez, bu uçeniklär korkmasınnar, ne olacek ileri. Ani Saabimiz gider zeetlerä, da bu zeetlerdän sora, elbetki, olacek te bu dirilmäk ölülerdän. Saa olun, bölä, boba Pötr, ani derindän annadêrsınız, üüredersiniz bizä. Nicä bileriz, klisä kiyatların yazılarına görä, geldi iki Moisey hem dä İliya, Eski Zavetin prorokları, neredä Kurtarıcı haberledi yakın zamanda gitmesi için. Bundan sora birdän onnarı bulut kapladı, angısından bir ses işidildi: "Bu benim sevgili Oolum, onu sesleyäsiniz." Nesoy şaşılacek işlär. Da, dooru sölediniz. Te Evangeliyada hep taa bir, deyecez, moment gibi var. Ani burada bulunmardılar sade onun üürenicileri, İakov, İoan hem Petri, ama burada bulundu hem gördülär bu üürenicilär taa iki adamı, angısınnar durardılar pek yakın Hristosa. Birisi Moiseydi, öbürü dä İliyadı. Da burada genä ayoz bobalar söleerlär, ani bu bayır üstündä bulunardı hepsicii, ne var bu dünnedä. O Hristos Saabimiz, angısı var Allah, Moisey ölülerdän, İliya göklerdän, a erdän dä bizdän, insannardan, te bu üç uçenik. Da lääzım sölemää, ani burada naşsıdır onnar lafedärdilär. Da lääzım sölemää, ani ayoz bobalar söleerlär, ani bu bayır üstündä onnar annadardılar hem lafedärdilär te bu gelecek zeet çekmesi için Hristos Allahımızın. Da nicä sölediniz, geldi bir ses göklerdän, bulut içindän, da ayoz bobalar söleer, ani bu var Saabi Allah, angısı ayoz bobamız bulunêr göklerdä. O bu lafı söledi diil Moiseyä hem diil İliyaya. Onnar bilerlär, kim onnarın önündä. Ama söledi te bu uçeniklerä hem dä üürenicilerä söleyeräk, söledi bizä dä, hepsimizä, ani bunu sesleyiniz. Onun ardına gidiniz. Da taa bir kerä onnarı, nicä deyecez, arkalamaa, ani olacek hepsicii islää. Korkmayınız, ani sizin Saabiniz gider zeetä, ama o gider bunu bilerektän, ani o biler, naşı ötää dooru olacek, hem neçin o gider bu iş için. Ani kurtarmaa bizi, insannarı, günahtan, ölümdän, hem dä, nicä söleniler rusça, от проклятия. Betvalıktan. Betvalıktan. Saabinin simasının diişilmesi büün dä klisä yortulu haberleer Allahın hem insanın birleşmesi için. Kendi diişilmesinnän Allah korudu kendi üürenicilerini belalardan, angıları lääzımdılar dünnedä olsunnar. Dooru söleersiniz. Te bu bayırda nelär oldu, ötää dooru biz dä lääzım tutunalım te ondan, neyi söledi hem neyi yaptı bizim Hristos Allahımız. Diişildiynän onun üzü hem olduynan bu rubaları biyaz, o verdi bizä dä örnek, ani bizim dä te bölä cannarımız lääzım olsun. Ani biz dä lääzım gidelim onun ardına, biz dä lääzım savaşalım, ne kadar bizim var kolaylıımız, ani savaşmaa götürmää ölä kendi yaşamamızı, ani bizim dä canımız te bölä biyaz olsun. Ani bizim dä, nicä deyecez, bölä, ani korkmamaa bir şeydän. Te nicä bizim Hristos Saabimiz gitti bitkiyädän, da bitkidä biz bileriz, naşı oldu. Oldu, nicä deyecez, en önemni bir iş, o var, ölülerdän kalkındı. Te bölä hepsi insan da, kim ani yaşêêr bu dünnedä, hepsimiz ölecez, ama hepsimiz ölülerdän dä kalkacez. Ama kalktıynan ölülerdän biz bileriz, ani bizi kaldıracek Saabimiz, a Saabi kendisi kalktı ölülerdän, deyni vardı kendisi en büük, nicä deyecez, Allah, ama bizi o kaldırdıynan, var, ölä deyecez, bir soruş, ani ne biz söleyecez Saabiyä o zaman? Götürdük mü biz kendi yaşamamızı dooru? Savaştık mı biz yaşamaa insancasına? Savaştık mı biz te o sımarlamaları, angılarını o verdi bizä yaşayarak bu dünnedä, kullandık mı biz onnarı dooru? Yaptık mı hepsicini dooru? Te o zaman biz olacez, lääzım olacek verelim cuvap te bu hepsicii soruşlara. Da o iş için savaşalım, ne kadar biz yaşêêrız, ne kadar bizim var kuvedimiz, yapmaa hepsicini Allahçasına, sıraycasına. Da yaparkana sıraycasına, bekim hepsicii olmaydı. Deyni biz insanız, taşıyız güüdä, canımız kimär sıra uçêr başka tarafa, istämeeriz işitmää dä kimär sıra Allahı da. Ama varsa da bir bela da yaşamamızda, hiç tä istämeeriz bir şey işitmää. Ama diil lääzım, deyecez, ani ellerimiz kolvermää, ama savaşmaa her kerä tutunmaa Allahtan. Allah bizä verer bu işleri diil boşuna. Biler, ani biz taşıyabilecez bunu. Biler, ani bizim stavrozumuz bizä deyni verildi, diil başkasına deyni. Da o iş için bunnarı yaparkana biz bileriz, ani biz dä şılayacez, nicä dä Hristos Saabimiz te bu Favor bayırında, bizim dä cannarımız şılayacek Onun gök padişahlıında. Saabinin simasının diişilmesi bu yortu yılın 12 en büük yortuların aralarına girer. Nicä taa ileri siz dä sölediniz, bu gün okunêr üzüm. Hep ölä, boba Pötr, var nicä başka zarzavatları da okutmaa, deyecez, erik mi, armut mu, alma mı? Söleseniz, neçin maasuz üzüm okunêr? Bölä kaldı, nicä deyecez, ustavda, ani bu günü, elbetki, lääzım okunsun üzüm. Da nicä bizim taa, deyecez, dädularımız, babularımız sölärdilär, ani bu günü yapêrlar ilk komkayı eni üzümdän. Da lääzım sölemää, ani bu günü iniler bu üzüm, getiriler kliseyä, okunêr bu üzümnär, da insanda var kolaylık ötää dooru imää. Da ustavda bölä yazılı: kim ani idi taa ileri bu yortunun önündä, Преображение Господне, onun önündä idiyseydi, bu yortudan sora lääzım bir ay imesin üzüm tarafı. Da bu var, nicä deyecez, ölä bir императивное повеление. Bu diil prosto bölä yazılı, te, nicä başka zarzavatlar, naşı biz kullanêrız. Onnar için söleniler, ani lääzım getirmää dä onnarı okutmaa, onnara bir molitva serpmää ayazmaylan, da bu kadar. Ama üzüm için te bu iş söleniler. Bu yazılı ustavda, da o iş için, ne yazılı ustavda, biz lääzım хотя бы te onu, neyi biz yapabilirsä, onu yapmaa. Ani geldiinän vakıt, nicä bän dedim, cuvap vermää Allahın önündä, ani sölemää, ani Allahım, te bunnarı yapamadım, deyni yoktu kuvedim. Ama te bunu, ne vardı kuvedin, onu lääzım da yapasın. Da o iş için bizä klisä üüreder bölä, ani lääzım üzümü imemää, taa eni üzümü imemää, ani gelmediinän te bu büük yortu. Lääzım sölemää bunu da, ani bizdä insan birazcık yannış annêêr, ne o var te bu ayozlanması, te bu zarzavatların, üzümnerin, meyvaların. İnsan getirer kliseyä, serperlär onu, da alêr sepedini da gider evä. Ama bu iş bölä diil lääzım olsun. Biz bileriz, taa eski baalantıda, Ветхом Завете, böläydi, ani insan getirärdi en iini, en ilk, deyecez, urojaydan, berekettän getirärdi kliseyä. Da bunu adardı Allaha, da şükür edärdi Allaha, ani: Allahım, şükür sana, ani sän bana verdin bu bereketi. Da onun hepsi bereketi, ne vardı onda, o hepsicii ayozlanardı. Da gittiynän evä, o şükür ederäk Allahı iyärdi te o meyvaları, ne var uje evdä. Ama bizdä şindi bitki vakıt oldu bölä, ani biz getireriz kliseyä, onnarın üstünä okuyêrlar bir dua, ondan da sora biz alêrız da gideriz. Getirdik Allahımıza, gösterdik te: Allahım, bak, nesoy bendä hepsi islää, da alêrız geeri. Bu meyvalar, elbetki, diil lääzım herbir, deyecez, klisedä, izmetçidä, hepsindä var, biz hepsimiz yaşêêrız, var nicä sölemää, küülerdä, hepsindä var kendi meyvaları da, kendi kolaylıı almaa da hepsicii, ama bu var, nicä deyecez, bir tradiţiya gibi, adet gibi, ani biz geldiynän kliseyä, biz lääzım onu bırayalım klisedä. Da klisedä ozaman var kolaylık, ani braktıynan onu klisedä, onda var kolaylık, ani soracıım bu meyvaları da, kimin, ani yok kuvedi, onnara da vermää. Ama bizdä bölä olêr, ani biz birazcık yannış düşüneriz da getireriz, ani göstermää da almaa geeri. Bölä olêr Kolvada da, bölä olêr başka günnerdä dä. Paskellada da. Diil çoktan söleyecäm, bu nicä var bir örnek gibi. Bizdä oldu 14-ündä avgustun bir ölä bir yortu, angısına deerlär, açan stavrozu çıkarêrlar klisenin ortasına, Makovey deerlär. Edi kardaş, angısı zeet çekti taa Ветхом Завете, eski baalantıda. Da bu günü genä türlü-türlü işlär ayozlanêrlar, serperlär, ama ayırı bu gündä bal svinţ olêr. Da te deyecez bunu, ani balı biz getireriz hep ölä nicä bir baaşış gibi Allaha. Ani Allahım, te bän bakêrım kuvancıkları, onnar bana verdilär te bu balı, te getirdim sana da. Ani te göräsin dä, nicä şükür ederim Allahı. Ama ölä olêr, ani te açan gider insan, klisedä, te deyecez, любой klisedä kalmêêr bişeycik. Kalmêêr bişeycik. Bu diil, ani brasın deyni bän söleerim, ama ani annatmaa insana, ani bu diil dooru. Diil dooru, deyni için bu o kadar diil lääzım ne popaza, ne kim, ani daskal kim okuyêr yanında, ama bu lääzım olsun, ani, nicä deyecez, bir pravila gibi, bir kural gibi, ani biz lääzım kullanalım dooru te bu fikirleri, açan biz geleriz kliseyä, naşı biz getireriz kliseyä, naşı da biz vereriz insana. Te benim, bän tutêrım aklımda, malim benim, açan gidärdi kolva kaldırmaa, ne okuyardı masaya, masadan bişey almardı. Onun sepetindä vardı ayırı, deyecez, tatlılıklar, angısınnarı o daadardı insana. Ama ne koydu masaya, deerdi, bän masadan alêrım sacım kolvayı. Ne koydum bän masanın üstünä, o uje Allahın. Bän getirdim Allaha diil göstermää. Da soracım almaa geeri, te Allahım, bendä bu da var, o da var, o da var. Da bu var bir büük bir örnek, bizim taa ilerki analarımız, bobalarımız bu işi yapardılar. Ama soracım te bölä oldu, ani çoyu erdä, ani anda kapalıydı kliselär, insan pek bilmeer bunu, ama neredä açıktı, benim malim Kongazdan, orada herkerä açıktı klisä, da te onnarı üüretmiştilär bölä. Da insan biler, nesoy lääzım kullanmaa te bu adetleri. Da o iş için maasuz ölä bir laf söleerim, ani gittiynän te o küüyä, görersin, nesoy insan bu işä, deyecez, относиться olêr. Deyecez, Preobrajeniyada da, açan te bu 14-ün avgustunda da, herbir kolvayı da açan kaldırêrlar, görersin, ne var o klisedä. Da o klisedä var ozaman kolaylık yardım etmää başka, te kim, ani fukaarelär dä var, Onun için bu kalmêêr kliseyä, kalmêêr onnarın izmetçilerinä, ama savaşêrlar, ani hepsinä daatmaa, kim, ani bunda yok onun kolaylıı alsın. İhtär bir insannar, ani yatalak evdä durêrlar, onnarı da lääzım bakmaa neylensä dä. Ani onnar harcamasınnar te orada, deyecez, pensiyasını almaa ekmek mi, üzüm mü, naşey da. Ama te ona klisä getirer dä, o da seviner, ani te klisedän dä getirdilär, ani neysä dä ona da. Siz bilersiniz, baba Pötr, benim raametli anam, bobam açan gelärdilär kliseyä okutmaa, söleyecez, kozanak mı, paska mı, osa söleyecez te bu zardavatları, osa meyvaları, neysä dä, onnar herzaman birärcik alardılar evä. A öbürlerini hepsini bırakardılar. Bobam üüredärdi bizi, ani ne koydun masaya, o sayılêr pomana. O hep senin, bobam deyärdi, ama sän onu görecän hem dä karşı gelecän onunnan öbür dünnedä. O hep senin. Dooru. Dooru, dooru. Te buradan da o için biz çok sıra açan vereriz, deyecez, bir pomana gibi, biz vereriz kimäsä dä, kimi, ani biz bileriz. Ama taa büük te pomana açan biz, ani bilmeeriz, kimä daje verildi dä o. Neçin söleniler Evangeliyada, ani saa elin bilmesin, ne yapêr sol elin. Da te burada da biz verdik, a öteyä dooru aaramamaa ardını, nereyi o gitti. Da o gitti bir pomana gibi, da o varınca olsun taa fayda, ne kadar ani sän vermişin bilän insana. Da taa çok sıra ölä olêr, ani te bilän insanı sän bilersin da görersin, ani o kullanmêêr senin pomanın. Da senin taa pek canında olêr te bu aar, ani te bän ona verdim, da o hiç bir şeycik dä hiç kullanmêêr, ya bir ruba verdiysä dä giinmeer. Ama açan sän verdin onu, da onu daattı başkası, sän bilmeersin, naşey ondan oldu, te o geçti pomanı. Действительно, ani Allahın önündä, ani başkası da dua eder senin için. Nicä var ölä örneklär, açan götürersin te bu ihtärları, angısınnar uje çıkamêêrlar, diil ani dışarı, sokaa da bir erä, onnar getirdin, ne kadar onnar stavrozunu yapêrlar bu cannar için, ani ne kadar dua ederlär, ani çok saa olsun te o insannar, ani kim verdi. Bu, deyecäm, ani bu paalı bir iş. Açan sän bilmeersin, da senin için o zaman dua ederlär dä. Elbetki, eer varsa da kimä getiräsin evä, söleyecez, bir kimsey geldi, klisä, birkaç kişi dä evdä kaldılar. Var nasıl, bän ölä sayêrım, benim dä fikirim ölä, bilerim ölä, bobam da yapardı, getirärdi, bizä dattırardı bir parçacık. Ama öbürlär hepsicik kalardılar klisedä. Ama te o insannar, angıları gelerlär klisedä, evdä kimsey beklämärsä, bän sanêrım, ani nicä siz sölediniz, dooru, o pomana. Taa vermää te o kişiyä, angısının yok kolay büünkü gün satın alsın. Ama bileriz kendimiz, ne kadar insan büünkü gün işsiz hem dä fukaarä, da hepsi savaşêrlar gelmää kliseyä, da klisedä bir parça datmaa nedänsä dä. Da dooru. Daje bän te bunu da söleyecäm, ani te söledim dä, ani malim bölä yapardı. O diil ani almasın kliseyä, ani naşey verecek tä kimäsä dä, ama ne konulardı masanın üstünä, ondan gezmärdi. Onun için bu vardı uje pomana, angısı verildi kliseyä, da klisedä onu uje daadardılar başkasına. A o kendisinä hazırlardı, deyecez, ayırı bir sepet, angısına ya o verärdi, ya da getirärdi kendi uşaklarına, ani te hep dattırmaa, nicä deersiniz. Ama kalanı kalardı, ani klisä bunu daadardı uje fukaarelärä, ya da kim bu, deyecez, ani нуждающимся. Elbetki, bu, söleyecez, büünkü soruş, angısını siz kaldırdınız, onu taa ileri kaldırdı başka popazlar da. Hep söledilär, bän sanêrım, ani bizim Gagauziyanın yaşayannarı, sanêrım, esaba alaceklar sizin laflarınızı, işideceklär, ne söleersiniz. Da bir işi başka türlü kendilerinä kullanaceklar. Bekim çoyu bilmeer. Ama sanêrım, ani ne kadar annattınız büünkü bizim programamızda, sanêrım, ani çoyu esaba alaceklar bu soruşu. Boba Pötr, nicä bileriz, Panaya orucu kısa, iki aftalık bir oruç, var nasıl sölemää, ani yarısı şindän sora geçti, kalêr da bir afta. Söleseniz, insan geler mi Panaya orucunda komkalarını alsınnar? Bu oruç taa mı zeedä insan geler, yaraştırarak başka oruçlarlan, osa taa az mı? Dooru sölediniz, orucun yarısı geldi artık. Da lääzım sölemää bunu, ani vardı insan geler komkalarını almaa afta arası da, afta arası taa az, pazarlar için taa çok insan. Ama baktıynan başka yıllara, bän bilerim kendi taa küçüklüümdän nasıldı, pek çok insan gelärdi almaa komkasını bu Panaya orucunda. Ama bu yıl, bän nicä görerim, insan taa az. taa az geler. Bekim, ani bu oruç küçük da pek İnsan sayêr, ani diil lääzım tutmaa. Da, insan sayêr, ani diil lääzım tutmaa, ama lääzım sölemää, ani Panayi orucu, o, deyecez, ani te bu sertliktän, ani по строгости, lääzım sölemää, ani hep ölä nicä dä büük oruç. Bu oruçta diil nicä Petro orucunda ya da Kreçun orucunda, Kolada orucunda, orada var nicä balık imää daima, burada uluysuz da lääzım imää, uluylan sacım, hem bir kerä sacım iler balık, te bu gündä, angısı var Saabinin simasının diişilmesi. Lääzım sölemää, ani bu oruç var bir önemli bir oruç, o küçüräk oruç. Ama bu oruç bizi hazırlêêr genä bir büük 12 yortunun arasından birisinä, o Panayiyanın geçinmesinä. Da o iş için bölä bir önemli bir işlär, açan önümüzdä, biz her kerä lääzım ona hazırlanalım. Te biz hazırlanêrız şindi, ani Panayiyanın geçinmesinä deyni. Da karşılamaa deyni bu, deyecez, bu yortuyu biz lääzım birazcık oruçlanalım. Da bilersiniz mi, nicä var, ayoz bobalar bölä söleerlär, ani bizim klisemiz nicä bir ana gibi, angısı beener bizi pek, o hazırlêêr kendi uşaklarını dooru, nicä lääzım onnar yapsınnar. Te bizim bütünnä yılımız, nicä deyecez, pay edili ölä, ani var kış, yaz, ilkyaz, güz, da herbir te bu periodlar, baktıynan hristian kalendarına, onnar hepsicii ayozlanêrlar birär oruçlan. Te güz vakıdı ayozlanêr te bu oruçlan. Da o iş için lääzım her kerä savaşalım düşünmää, kalacek bizim güzümüz ayozlu, osa ayozlanmayacek mı? Da o iş için savaşalım, ne kadar bizim var kuvedimiz, kimin var kuvedi, saalıı, savaşmaa, ani tutmaa orucu. Şindi diil ölä vakıt, nicä deyecez, kışın, açan yok naşı imää, çıktın dışarı da, her erdä burada bu büver, orada o büver, da o iş için savaşmaa, ani tutmaa bu orucu. Genä söleyecäm taa bir kerä, ne kadar var kuvedimiz. Hastaysa insan, o genä lääzım yaklaşsın popazlara, sorsun ii sözlemäk, ani naşı, nicä ötää dooru götürmää kendisini. Boba Pötr, sanêrım, ani bizim siiredicilär, angıları almadılar konkalarını nesoysa sebep için, bu afta işittilär sizin sözünüzü büün, ani bu oruç, Panayi orucu, hep ölä kaavi, hep ölä sert, nicä başka oruçlar, sanêrım, ani yapaceklar kendilerinä nesoy karar, da bir afta taa var önümüzdä, bekim geläbileceklär da düşüneceklär da alaceklar konkalarını. Lääzım savaşmaa gelmää. Ani bilerim, çok insan tutêr oruç, ama almêêrlar konkalarını. Var, bilmeerim, nesoy var sebep, ani almamaa, ama lääzım brakmaa hepsicini da savaşmaa gelmää da almaa konkalarımızı, tutarsaydık orucu. Ani bu oruç geçmesin boşuna. Burada kaldı, dooru sölediniz, taa bir afta. Bu aftanın süresindä biz, burada olacek bizim soborda, Komrat klisemizdä hergün slujbalar. Bizdä var kolaylık, hepsinizdä var kolaylık, ani geläsiniz hergün slujbaya, kimin ne zaman var vakıdı, kolaylıı, ani gelmää da almaa konkamızı, spääd olmaa hem almaa konkamızı. Boba Pötr, hem dä çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, bileriz, ani avgustun 19-unda düşer üç yortu bir erdä, bu en büük Saabinin simasının diişilmesi, Gagauz Respublikasının kuruluş günü, angısı bu yıl tamannanêr 33 yaşını, hem dä Komrat kasabasının yortusu, angısı bu yıl tamannêêr 234 yılını. Sizin büün var kolaylıınız kutlayasınız hepsi ortodoks hristiannarını, hepsi insannarı, kim o bu yortuları Allahın yardımınnan bakacek, tutacek. Saygılı kardaşlar hem kızkardaşlar, kutlêêrız sizi bu yortularlan. Kimä angı yortu önemni, onnarı hepsini kutlêêrız. Ani Allah versin sizä saalık, çok sabur, ani savaşasınız Allahçasına yaşamaa. Açan Allah olacek ilerdä, biz dä gidecez onun ardına, ozaman kalan işlär dä olacek kendi erindä. O için savaşınız kullanmaa dooru inanı. Açan kullanacez dooru inanı, hem ne söleer bizim ayoz bobalar, hem klisenin kiyatları, ozaman bileriz hem inanêrız, ani Allahımız da bizim önümüzdä olarak, hepsicii olacek islää, diil sade bizim aylemizdä, ama bütünnä bizim vatanımızda da. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Yortucuklar kutluca olsunnar.